Sé kangkano daksi arasé. Ye. Poro apong. Tolop danto. Mane enekua doporo tasty no motang aru kepine poro apong bitak. Bye bye. Hello, Mising réngam appíng kumpasudung, Itanagar so dung, odokké Itanagar so kapénam jaga ajjoko ngolu kanggel gíkupé émna nolum sin léngkanpé, sé Monpa, juntu Gumpa Mondir, odokké sogé museum ko sin dung, ngoluk Mising dress galot bomlo nom sin aipé para émna, so kangkapé gídung sé, ulu arang lokké gíapé émda. Sé kato Buddhist lokké, okkomé adak song kinma olo bulu. Odokké ulu mondir dei. Gumpa mondir. Odokké gutei area sé kaporung. Odokké sé ngoluk Chitralekha ké baboi ya. Baboi ngokké, Itanagar. Itanagar so. Keibosor ika hono so duna? Ika 96 dok. 96 eh? Irrigation no ika? Water supply. Water supply. Museum do kolo ni? Museum do kei gele. Sé gate sém kato, kangkano dung. Arasé kangkano da. Itu kangkano daksi arasé. Ye. Wow. Sé mondir sém kato nom parungku. Dek cinema lo, okkoilo music video kídílo kaparak shooting inamém. Okko kídílo. Aru poi mane shooting ikane da kangkano mole da. Sé jaga sé asin manamém kumko, so ko asin sé marang, so bém lusar sula da, so. Guri guri la ampa. Odokké sé ngolukké video mongabam da. Odokké sé mondir sém 1996 do 14 Dalai Lama bí inauguration namé, mane sé bí okkomé atak sin talo té. Center for Buddhist Culture consecrated by His Holiness the 14th Dalai Lama on 15 December 1996. Odok inamé. So, isna okkomé kumparak song kinma, kintu ngoluk kumkamémpé kumdubo. Odokké sé mondir dok lamku sé sin kangkanopé dung, odokké ulu kapa dung, Buddha Dev bí, nolu appíng kindak Buddhist dhormo sém bí protistha namé, ulu kangkanopé mol matung. Odokké sé gutei area sé kamano kandung. Kato. Asin namé nolu inyé poru kabekla. Ulu pahar talang rokka ko sé majot sé, sé mondir sé dung. Acha, ma porun. Gumpa mondir sém kato bo, odokké nusin léngkanto. Aipé kangkandak porok sin dekko dung. Odokké lakora kato, ada. Gutei area sém. Odokké supak. Supak koluke? Kinma? Ha? Museum. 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 Okay, chalo. Museum kangkapé gíyé, odokké kuk sé sin kapoda. Ulu stage ko indung, program sogram idupé. Odokké sé sata tengko appíng adung. Odokké sé bulu sé entry kídí sém kato, aipé kangkanda. Odokké supak sé museum ako dung da, kangkana museum. Bolo pésin gípong kapé? Abotani. Eh? Abotani. Abotani Museum. Abotani Museum. Abotani Museum. So bolo Mising dress galot bomno mane tani gusti lokké dubopé. So léngkanpé nguling kai. Tani Mising Kitchen. Sé Tani Mising Kitchen émna. Ngoluk kitchen ako dung. Didi. Sé bike aminé Rekha Pegu. Interior sé aipé kangkandak, arasém kangkannopé Hojai lo motung ngolukké sé. Arkogé okkoyém kangkannopé mane nuna gene édé appíngé dusin. Mane room sémmé, hotel arasémmé, restaurant arasém kangkannopé Hojai lo motung. So, kapoto. Acha, baibu original okolokké? Ngo Jonai Dekapam lokké na. Jonai Dekapam tokké? Dekapam tokké. Acha. Pegu mona. Pegu. Ada kintu. Pegu. Jonai Dekapam tokké Itanagar samili gela supak Mising Kitchen khulidung. Tani rokom ida nokké? তেখেত অকাই ইটানগৰ মানে অৰুণাচল অকাই state lokké Abotani community lokké General Secretary, Mister Manga Haji. Okay. So, respect né tani. Odokké Mising Kitchen sé kangkannopé motung, lako léngkan bidung. Odokké Itanagar so éddíko tani dusin appíngé gígela so dolai, ai. আৰামছে। বস্তু সোৱাদ ল'ব পাৰিব। Mising lokké kapé i, থলুৱা খাদ্য dém bipé ajjauko প্ৰয়াস কৰিছো আৰু। Appíngé gílang dolang. Aidak gomsin aidak émna dulang. Aimang gomsin jate ngom angulia dekhai bilang. Aru mane ngo bhul dém sin hudhurai lai na émna ngo chinta rago na. So ngolu sin supak dokapoyé, dogela lubipé. Ngo si Zenmin Kitchen ako khuli. Khulile do. Porapong. Donam tínam ready kabong, ngolukké Mising okko okkom doraksin, sé Pitang oyingé, odokké Pere doyingé, odokké Namsingé, odokké sé Porapong sin bitung. Sé ngolu okolok pato Porapong? Porapong ngoluk monamé baru. Monamé? Acha. Odokké sé Jabor oyingé. Odokké sé local porok. Local porok. Wah. Mane ngoluk donam tínam appíngém padak. So aropé, Itanagar sok ngoluk éddíko Mising adun, appíngé so gíla dolang, odokké oinungém sin sopé gíbogel dolang. Ai. Ayo dola bong kai, ai, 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 dopo pé. ये क्या है? ये क्या? काला चावल। Baiya, aipé dopo do. Mane aropé dopo dopo katung, aru appí sé, mane hotel lo jeneke restaurant lo gímílo ajjoko angurupé tasty ko madak, so édé tasty dém so payé. Boil বস্তু আছে। Aru mane, aru Namsing lokké bong bitung, aru main agom dé, aru aru no bitung to, aru mane special, ajjoko हम लोग तो সন্মান bila min bidang hai. So restaurant lo sémpé সন্মান bila bidung, so aipé mépopé nama, odokké dongap popé. Dongap danto. Mane enekua doporo tasty no motang odokké ipine porapong bitak, pora. वो जो काला अपोंग नहीं है क्या? उसको थोड़ा गिलास में लेके आओ ना। Porapong, porapong. Porapong. Ipine dongap danto. Aru porapong dé sin tira. Porapong tira. Odokké to. Number one. Ngo sé mopé lagida. Mopé dogeng mula ida boil ong. Aya doratsula, Mising Kitchen so doto. Aru supak doge dunggela gíkupé émna idubong, odokké sé tani Mising Kitchen sé aipé dopodak, sé Itanagar D sector sé dung, odokké ngolu ajjoko borok si émdak. Thank you. Sé okko lokké? Nyishi. Nyishi lokké, Nyishi community. Tani Nyishi. Aipé kapoda, odokké. Thank you. Odokké aipé doporopé baibu kadung, odokké nolusin gíla, doporopé kanggela nolum doboyé. Períksi émna lodi sé mobile lo pa karaga, video lo karaga, kintu reality to sé kabi keda mébangai mane, aru pin ngo kitchen lo gíla visit la aidu mépoda ngo mane explanation bilamang ngo, luir bilamang mane, asin dari. Odokké lakoda laduk gíla iku, cinema léngkan nagdo, odo ríksulang kupé, ako odo. Odokké sé ngolukké kaibusin dung, gípé dungku. Aila dung? Aidung. Aidung. Bí Galo lokké, odokké sé general secretary na? General secretary. Tani community ké general secretary. So, bulu bí leader, odokké bí. So, togela gídung kubo. Acha. Tani Mising Kitchen, sopé nolu gíla. Aipé dopéné, donamé ngo misapé lumang, misapé kurem len. Dopénam dém dopo émdung. Odokké sé kato. D Sector, Itanagar, Arunachal Pradesh, so gíla.